Olemekezeka Atate wathu wakumwamba, tikuthokoza kuti munali nafe mu msonkhanowu. Thokoza chifukwa cha nyimbo zabwino zimene zayimbidwa kutonthoza mitima yathu. Ndizoona Yehova kuti tipitirira kukumana ndi mavuto kufikira kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tiphunzitseni kukhala okonzeka kuti pamene imfa itipeza tikhale okonzekera kudzalowa mu ufumu wanu. Kuwukira nzochimwa zathu zonse. Tiphunzitseni kukhala anthu opirira komanso okondana wina ndi mnzake, kutonthozana pamene zinthu zavuta. Zikomo kwambiri kuti munali nafe, ndipo tikupempha kuti Mzimu wanu woyera apitirize kutitonthoza komanso kuchiritsa mabala amene ali m'mitima yathu chifukwa cha imfa zosiyanasiyana zimene takumana nazo abale athu atisiya m'dzikoli. Tikupempha tsopano kuti mutiyendetse bwino pamene tikubwerera, ndi kuti mutipulumutse kwa oyipayo, komanso musatitengere ife kokatiyesa. Ili ndi pempho lathu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Amazing grace is the new song I sing. Jesus died for me. Living by faith is the theme of my living. Serving God and be faithful till death. Ooh. When this life is over and the work is ended, Jesus Christ to come and take me home, where there'll be no sorrow, all is peace and joy forever.